Buenas tardes, mi nombre es Alejandro Flores Mejía, de séptimo semestre de la licenciatura de Fisioterapia en la Universidad Teletón, y vamos a hacer una inspección de respiración y de tórax. Para empezar, primero le vamos a hacer una entrevista al paciente. ¿Cuál es su nombre? Alejandro Flores Rojas, ¿Cuántos años tiene? 54. ¿A qué se dedica? Soy un carpintero. ¿Fuma? Fumaba. ¿Diabetes? No tengo. Muy bien. Vamos primero a observar su tórax, que los dos hemicuerpos estén simétricos. Vamos así. Vamos a palpar para ver si hay alguna anomalía o se va hacia algún lado. Y no, todo está bien. Y ahora vamos a inspeccionar el movimiento del tórax. Para eso vamos a poner nuestras manos así, en el tórax del paciente, y le vamos a pedir que respire. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Muy bien, no hay problema. ¿Hay dolor? No. Perfecto. Así. Y pues vamos a empezar escuchando primero la voz. Para eso se puede hacer de dos formas, ya sea con la vibración, que se ocupa la parte cubital de la mano y se le puede poner en la tráquea. ¿Puede hablar, por favor? Hola. Diga la letra U. U. ¿Otra vez? U. Alárguela. U. Se escuchan las vibraciones y ahora lo vamos a hacer con el estetos. Hable, por favor. Hola. Diga la letra U. U. Ahora nada más dígala una vez. U. Otra vez. U. Otra vez. U. Se escucha sin problema. Y por último vamos a revisar la respiración de nuestro paciente para escuchar si hay alguna anomalía o todo está perfecto. Meta aire por la nariz. Sácalo lentamente por la boca. De nuevo. De nuevo, por favor. Por favor. Otra vez. Otra vez. Bueno, en la parte frontal no hay ninguna anomalía aparente. ¿Cansancio? No, ninguno. ¿Algo que usted sienta? ¿Nada? No, nada. Perfecto. Voy a pedir por favor que mire hacia allá. Y vamos a hacer lo mismo, ¿va? Cuando yo le diga, meta aire por la nariz y lo saca por la boca. Por favor. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Habla más fuerte. Otra vez. De nuevo. Y por último. Ya, se va
Y bueno, el paciente no tiene ninguna anomalía, simplemente está gordo, pero ya acabamos.